Hello everybody, I uh, thanks for watching this video on uh, one of the major uh, Forex market payer and it is US dollar to uh, Japanese yen, uh one hour candlestick and in front of us there is the price movement that I have highlighted with the blue line I mean in other words I have just drawn with the blue lines the major trend the major price movement and there is actually uh, we are in a trendless condition or in a side ways trend situation where the prices are moving inside the channel as we can see this bottom this bottom and top lines they work as a channel where the prices are moving inside this channel now what to do next e do we need to go long or short so the point is that as it is we are right now currently at this time of friday of friday 5th of June uh, we can say we can say that if this resistance level will be broken for at least uh, one day or two days in a row meaning that the closure price of today's or or man this uh, candlestick is above this resistance this resistance level we can see or we can say that this resistance level has been broken and we are more confident to invest to go long uh, to go long with the, this new target price or on the other side if we are not confident that this resistance level as will be broken or has been broken uh, the price is my uh, my go down bounce down and keep the they they will keep moving inside this channel so and again uh, to be confident that the price, this resistance level will be broken or we are going to wait one day closure Uh, or uh, above this resistance level or two days in a euro uh, price closure above this resistance level mm, uh, this is this is kind of uh, we call it filters so based on those filters those information we we are more confident that perhaps this resistance level has been broken properly or the other way to say is that if this penetration is at least 3% penetration or mm, um, so it means uh, 3% of the price penetration So... e che che can can be considered as valid filter so based on those three filters one day one day closure price above this resistance level or two days in a row that is even better because we reduce our risks closure above this resistance uh, level or 3% penetration both of them can be seen as good filters to say that the resistance level has been penetrated and if it will happen might be a good uh, signal to go long up to this target price or otherwise price the other option is that the price will jump down and will start it will actually will uh, will keep moving inside this channel that's all from my side thanks bye